Ferme les yeux ou simplement laisse ton regard se déposer quelque part et écoute. Non pas avec tes oreilles, écoute avec tout ton être. Depuis le premier jour de ta vie, tu habites un véhicule extraordinaire, un véhicule qui n'a jamais cessé de te servir, un véhicule qui t'a porté dans chacun de tes combats, dans chacune de tes joies, dans chacune de tes blessures, et pourtant, combien de fois l'as-tu réellement écouté? Nous passons notre existence à regarder le monde extérieur, mais rarement à regarder celui qui nous permet de l'explorer, ce corps. Cette merveille silencieuse, cette maison vivante, cette voiture sacrée qui transporte ton âme à travers l'expérience de la vie. Ressens tes doigts, maintenant, sans les bouger, sans simplement leur présence, comme si ta conscience descendait à l'intérieur d'eux, comme si tu devenais ces doigts. Sens tes mains, toute leur histoire, tout ce qu'elles ont construit, tout ce qu'elles ont donné, tout ce qu'elles ont porté, même lorsque personne ne voyait leur fatigue. Descends encore vers tes bras, tes épaules. Combien de poids portent-elles encore? Combien de responsabilités? Combien de peurs? Combien de blessures invisibles? Et pourtant, elles sont encore là, toujours présentes, toujours fidèles. Maintenant, écoute ton souffle, l'air entre, l'air ressort depuis des années. Depuis des décennies parfois, sans jamais réclamer une récompense, sans jamais demander de repos. Et au centre de tout cela, il y a ton cœur, ce compagnon silencieux, ce gardien de tes souvenirs, ce témoin de tes amours, ce témoin de tes peines, ce témoin de tes espoirs. Ton cœur se souvient de tout, même lorsque ton esprit a oublié. Ton cœur se souvient, ton corps se souvient, tes cellules se souviennent. Car rien ne disparaît vraiment, tout laisse une empreinte, tout laisse un passage, tout laisse une trace. Une trace. Et parmi toutes les empreintes que nous déposons dans la vie, il y en a une que nous sous-estimons souvent, les mots. Les mots. Ces simples vibrations qui traversent l'air et pourtant, ils peuvent changer une destinée. Un mot peut donner de la force, un mot peut redonner confiance, un mot peut empêcher quelqu'un d'abandonner. Mais un mot peut également devenir une blessure invisible, une blessure que personne ne voit. Et que le cœur enregistre, que le corps enregistre, que l'âme enregistre. Imagine une feuille blanche, pure, sans aucune marque. Puis imagine qu'à chaque parole blessante, on la froisse encore et encore et encore. Les années passent, puis viennent les regrets, les excuses, le pardon parfois. Alors on tente de déplier la feuille doucement, avec amour, avec sincérité. Mais regarde là, les plis sont toujours là, les marques demeurent, l'histoire est inscrite dans sa matière. Ainsi sont les êtres humains, ainsi est le cœur, ainsi est parfois le corps. Derrière chaque sourire, il existe parfois une feuille froissée. Derrière chaque colère, une blessure non entendue. Derrière chaque peur, un souvenir encore vivant. C'est pour cela que la bienveillance est une force. Ce n'est pas de la faiblesse, c'est une force. Parce qu'elle évite d'ajouter des plis à ceux qui en portent déjà tant. Et peut-être que toi aussi, tu portes encore des mots que quelqu'un a déposés en toi il y a longtemps. Peut-être portes-tu encore un jugement, une humiliation, une critique, un rejet. Et sans t'en rendre compte, tu as commencé à les répéter à ton propre cœur. Tu t'es parlé avec dureté, tu t'es jugé, tu t'es condamné, tu as oublié de te regarder avec amour. Mais aujourd'hui quelque chose t'a changé. Car tu n'es pas la blessure, tu n'es pas les paroles que l'on a prononcées sur toi. Tu n'es pas les regards qui t'ont diminué, tu n'es pas les peurs que tu transportes. Tu es celui qui conduit,
Tu es la conscience qui observe, tu es la présence qui peut reprendre le volant, reprendre le volant. Et lorsque le conducteur se réveille, le voyage change, la route change, la destination change. Alors remercie ton véhicule, remercie tes mains, remercie ton souffle, remercie ton cœur, remercie chaque cellule qui continue de croire en la vie, malgré les tempêtes.